A aphan ke a pusi itum kipu. Lapen I aphan ke itum i pusi kipu. Lapen la English a-i aphan ke itum ke e pusi kipu. Lake chinilorlo yok ta. Seta la nangchekroidunde engti, oi, engleng. Kali, nangchetokdun thuji. Than seta kroikre le, lapu-i. Bang thek-etlo anparke pulo. Nangsun ingtumdelo. Election ahut thanpiklo. Je longri kep kachojor lapen council amat Assam government aphan chehodai koklo, lapen sakori kipi anta itum 5% si longchotlo, la anta jongsi BJP haidetlo te itum kachekroidunlo. Jongsi itum la nangne ning dokde ponde BJP along kachekroidun nangnelo pusi itum pupiklo mati di. Seta kroikredet. Ha kejut arni ke, lapu-i. Anke non ta ako manghu thumeme, non an ta manghu meme lang. La BJP along kedo atum kekandun, di. Hala arlosomar atum anta, bang Bongali risomar atum pen pen kekandun kadokave pu non election haidet pen, di. Elong atum theklong ke di. Kopu akam le long hala ta. Ba Bongali arisomar pen pu kali ba Karbi arisomar det le kan seta lake, kopusi kekan mena alang ma. Edet si jordetlo ho, pule ning arong pule kopusi, kopu le lo mati la ne. Anta nelitum ante ipi alam, puli ipi alam, ekhei kangthim, pusi pudun thubom lang. Akhei kangthim, alam kehang jolo, akam abang keklem sede. Lapu ekai ta itum ke un-elo. Election ahut, ajahak atum abang ke nelitum a-party atum atlo. Election nangchedandun thu nelitum a-party a-candidate against. Nelitum a-party a-candidate aphan peremdetlo, ning jangremlo, papa ke putu. Are nelitum a-party le keremlo te Karbi si keremlo mati, lasi kopisi ning jangrem thu na lang ma. Ma kali ma. Nelitum ke Karbi aphan inglong arat aphan pusi kehang dangjon parnge. Jok bang ningje haihe alam si nelitum ningje varet tangdetlo mati ho. Aphrang mane ningje hai ma, son. Keche atum amen thanpet nangji pu mane ningje hai ma. Di, nelitum si ningje hai cho. Kopi apot le kehai. Nelitum le ningjeje te jok kaningjejelo pu chinisi kaningje mati. Ako ne kaningje cheng, public angno kaningje cheng ta ne adim ta chechini non ta. Arni abang ta chini bodi lake, me chiklo bodi la. Ha Diphu, hala non Atur Kimi pu hotel angno. Dak helo ne publicly kaningje cheng. Bang reporter atum nangkhangthiplo dak, nangkarju. Dak helo kaningje cheng ne. Kecheng ko ne tapi ne ding hajak he. Seta non phi ke ningje thopiklo ne mesenlo. Ne ningje de ta jok nangnepnelo theklorlo. Kenep jilang ale aman si kedo thu, pu-an non mon ke. Ahok alam lo. Dei, arnisi ta ne pudaklo mati di. Laso election ke BJP le kehai kali, Bihari pen Bengali si kehai le. Bang Assamese atum nangkero thu nephan, bang e. Assamese atum nangkero thu bang e. Ha neli hem anta vangthu pulo nangputhot arni ta. La reporter atum ako nephan lam nangkarju thulang ke. Ningje tha tang ho sir, pu laso alam. Pu ako ke ningje thu nanglang em de. Halatum ta ningje haihe alam lo. Ne ningje pidetlo. Non ke ajakong do bor koma dung ta. Lason jo lasi kopi apotsi konat pensi itum ningje. Pai ahok alam de alai mo pen ta ilitum pubomlo, arnisi pen ne ta pubomlo pen mohet Angtong nangningje lo. Bang Uddhav Thackeray atum. Uddhav Thackeray pulo beri non a Chief Minister. Chief Minister lake Shiv Sena amonit lo mati. Kipu ke Shiv Sena pu, seta abun abinong ke lake hala Shivaji aphansi jasemet kapele dam arkom. Shiv Sena pu, Shivaji a-Sena pu abang. Hala aphansi pudam. Shivaji pu aphrang Marathi are chodo mati di. Halaso aphansi pele dam. Lasi halatum Bihari atum aphan phlungret lo kente. Mo pen ta pulo ketok ave he, a-ain ta ave. Maharashtra pen Bihari aphan phlung nangji, phlung tame pu, nangtum Shiv Sena atum aphansi, kopuloma, Marathi atum aphansi chepereng chot nangji pu, hala ketok ave. Seta bang klemdetlo amethang aja akhei kachepehaiji aphan. Kachepejok, kachepehaipo abang kali. Kachepejokji aphan. Kacheraiji aphan. Anke itum abangke alo toktan anta itum ningje thu ahedet. Non ta BJP along halai ke dodun kur lang hedi. Kachehokdun penap ta theklongle pule kekan tirsok leji. Kopusi kekan thurong nama. Manghu thumeme lapen itum ta ason pen ke kethekthelo. Itum hala BJP strong pu adim. Itum lut haihedet, lutledet titi ke adim. Than dam thekthedet. La apot la election ahut ke ahoklo than dam, than dam longle, longle pu kali, hala dak rokom si titi election, non election kali ahut si jasemet itum klem nangkok labang ke. Election kali ahut si. Than dam nangji nangtum hala kevirlo pu chini na pu pisi kan thuronglo pu he. Labang ke than nangkokpo lake. Anke netum kaphere abang ke dei. Neli kaphere abang ke. Bongali atum ya lo alam ke thekpiklo. Non Bongali si EM ji, you know, EM ta lata kangtangnei po. Non kangtangnei a EM atum ke. Lake Pawan Kumar Rai pen Ajit Dey helo kangtangnei ji dei. Chethan aling seta latum helo kangtangnei ji. Kopi apotsi kangtangnei po ma? Athema latum aphan ke bang ha Delhi pensi backing kedo latum aphan ke. Ha Delhi pen, Guwahati pensi backing kedo latum aphan ke. La ilitum a EM, a CEM pi netum la kathak si chonphro chotlo. Halatum aphan lok lo kardomji. Mo lam tha he dei. CEM angdeng damlote kaita Ajit Kumar Dey kalite Pawan Kumar Rai ke ingnilun po lake. Lapen halatum amonit kaita dunkripo. CEM, EM atum along Karbi a CEM, EM atum along dunkripo lake. Ilitum kopi mo chethan. Nangchinidun lap halatum. Nangpachinidun lapji aphansi halatum lake ingnidun kur po lake. Ili thangta secretly, confidentially chingchijoi nang pu upai avelo lake. Lahelo nangkeplang. Himanta Biswa Sarma pile klem. Chu aphrang la Congress kedo ahut lang lake. Minister abang ke pilo, inglong aso atum aphanta along tin hedi, a PA he, a private secretary he, Sharma bidun ret abang ke. Hanghepinlo, a PA akaprek ke do-etlo, seta akaprek a PA ta Sharma bidun thureplo along tin ta. Lake neli hala kopu majong ke ho, hala Promila Rani Brahma, minister lo mati di, hala dan nangchethanlo nang, ai laso Himanta pu. Ne thangta amonit ke akam avelo, oja la Sharma ko nangbidun dokok, alangli lo. PA nangbidun dokok. Non langtha songsai siji, anke kaphere ne meme ante, la file anta, konat nat le ne kapatuji, kopilo ne keviji thangta puthekthelo, itum a file ante, council a file ke. Records anta phalang ho lapu, non ante. Halatum arideng si damjuilo ke. Anke non land revenue a law ta, a department ta pipe puta la ka Tuliram Ronghang ma netum ta ningje longledetji abang ke. Pivek nangji lake. Land revenue lote pilote lake, longle masi ahemphu pu ke di. Dak do longle po, dak kedoji ke latum ke kertang po atum si non ke ahemphu cheman po. Ko-an si than nanglang ma, seta lapu dinghak titi akam abang ke. Halatum si re, mu si chitin titi la, itum ala along lam nangchekroidunde atum si. Ilitum ya karleng kethe lake man bare kangtung bare kali. Council kopima resolution ke-en, la hala governor kapedengdetji aphan abang ke MLA atum klemdun nangji. Lasi MLA ta itum hai-et nangji. MLA haidet pen, laso apot athik the te ha Prime Minister along President along lerokji. Komatlo hadak keklemdunpo. MP itum amonit nangji. Yo, la yo. Lasi la longthom ta ka-important, akam kethe ke ejatvet. La longthom ta. Council abang non pilo ne cheplangji, ilitum ke phere memelo, ningkan pho angbong bang aron nanglarpikji. Nanglitum langnon, aron nanglarpikji. Bengali atum ke lahei aron karbar thekpiklo. Latum ne konat nasi nanglar pen, kopi alamthe nanglarphlot pen, kopilo ma cheplangpo lahei ke latum ke chinilo. Latum ke theklo. Neli ta thek he labang ke. Lasi kechedandun idonglo, dei. Neli ta theklo labang. Lo la si je jok kachinine ke di. Hala MOU ahut kasohi dei. Paragraph 3A pu bilo, hadak O pu along land alienation pu bikok. Kopi apotlo kacheplang. Jok ta chinine. Kachini ke netum ajahak atum chinilo, lasi non netum ningjebom. Ha MOU ahut ta lason helo kacheplang. Halaso ahut matlo keklemdun. Bongali atum si CPIML pu kachekrong koda. Latum CPIML ta kali anta. Bongo Sena saisi anta latum. Bongo Sena atum si CPIML pu kachekrong. Karbi atum ha amek kapiluji aphan. Amat Karbi atum ahok lo CPIML lo bon, communist lo bon pu tingkok bang e. Amat halatum akam chokdetlo Bongali atum, haladak transfer of land pu abang alamthe bidunkok nangji pu halatum ke lalok si keri. Amat bidunkoklo, ladet pen pachechok hurhur di. CPIML atum abang pachechok hurhur. Amat phrita lo ASDC. Akam lo nangtang-etlo ke pulo halatum ke. Chinilo. Tang-etlo non pachechok anon pare phridak nang. Ante lasi non ta aron nangklangpik jilang chuhet ta neli thanlo. Tenancy law ta nangklangji mene non. Tenancy law pulo tangte, ningkan 12 jongsi inut aji, ajiar jongsi klembom do tangte halasi patta ahemphu cheplangdetji. Ningkan 12. So a-law do. Plain district anke dolo. La non vandetji la. Anke nanglitum itum Karbi atum ajahak atum longle adang thepipit bodi. Nelitum mata adang the-o. Netum thuke, netum te chethak korte angbong chethak the tu upai avelo non ke. Chethak nangpo. Athema chiri phokep si bilong chaji. Idon don. Chiri phokep. Lapen town along ke chiri kethom. Ibilongji. Non nangleji solo. Lapen ako isi ke nangkele thu non ke prapjin pen nangkele meme abang ke. La marat alongri abang. Marat alongri abang ke dak ko-an ne nangkele ne chinine ho. Puan ke nanglele lang arkom. Konat lo ne kele. Seta laso marat alongri non. Marat alongri a-order abang pavebompo non. Ahi ahi pen. La Bongali Bihari atum aphan kapedoji aphan lok hedi. Labang withdraw bompo non. Neli karjulong ateng ke, Langlokso alongsi, Howraghat district pinchongpo, Langlokso alongsi a-headquarters DC office biji pu bodi. Langlokso, ahidi bethe pe cherai thippo. Ahidi bethe ke la longle tai thippo ke, Karbi atum ke chinidunde, compensation longji pu abang si matha thurong lipo Karbi atum abang ke. Compensation longji. Seta la compensation long pen hala sok ke tiki longledet khangjangpo pu abang ke la mathathedetji mati Karbi atum abang ke. Amat hala bihokpo. Anke marat alongri saisi lo bodi la anta, seta marat alongri angbong si la bidampo. Tar mane marat alongri ke ka-withdraw lo. Ka-withdraw lo labang ke. Hala ka anpar ke marat alongri kalilo. Non ke Bongali Bihari. Hala dak headquarters bi pun ke mat lo ne dukan ke dolepo. Bongali bodi, Bihari bodi, contractor mat lo klempo. Bongali Bihari bodi, contractor ta klemji. Anke la Singhason alum ke hangsong ke mepik bodi. Hala anta marat alongri withdraw bompo non. La marat alongri kebi ke, lake kechi atum aphan longle keraipi aphan chok lake. Kebi binong kali lake, neli arjudampiklo arnisi laso alam. Kopi apotlo lake bi pu. Athema dak longnit ansi kebi, pi apotlo la pu. Nangkethak kalo pu helo. Aphu chete varveng si ajir dingpik abatai batai neli karju. Amat achirite roi mo bang atum vangdet na pu, kapevangveji aphan si kebi puyo, na tha. Ante bang atum vangdet na kalilo, abinong bang atum aphan ke reserve pipo abang, abang ke. Nangkethan si kaparlin cholo. Alam abang lahelo. Lasi neta ahok lo kopi apotlo ho. Bang atum vangdet na pu ke Sixth Schedule ke do-etlo ante, pevang longledetji aphan. Non pilo la Marat alongri pu puthura. Te ne chinilo lake bang aphan, Bongali Bihari atum aphan ta reserve. Jasemet Bongali atum aphan ta reserve pi lake. Lasonsi non nangdopo. Kopulo itum ke khang nangpo. Anke ilitum ke election ta haihedet. Ante ilitum ke agitation apor hangdun jo na do. Akam ke. Anke ilitum poisa ta ave. Poisa le bang pho throk bak le MAC haidun asonte poisa ta jerso long pen itum case ta klem un-oji lang apotlo. Non ke lata un-e. Theklorsi inut aphan nangpapehai longledet itum manggili.